Le that beuban ureuëng chik teuh nyang harôh tatuboh lé tanyoe. Nyang meuneuteupeue. Peue that beuban? Umu 7 thon wajéb bagi ureuëng chik geutanyoe, meuhana desya geuh geupeurunoe etikeuet geutanyoe. Geupeurunoe etikeuet 50. Geupeurunoe masalah Nabi Muhammad. Geupeurunoe akhlak. Geupeurunoe nyang wajéb. Nyan keuwajéban bagi ureuëng chik. Umu 10 thon meunyoe hana ratem keureujakan geupok. Umu 15 thon apabila ka seuleusai, barô leupas tanggong jaweueb ureuëng chik. Apabila ureuëng chik nyoe hana geulaksanakan umu 7 thon, umu 10 thon hana geulaksanakan sampai dewasa geutanyoe, etikeuet geu lom jeulaih, huköm geu lom jeulaih, itu dosa besar bagi orang tua kita. Dan dosa bagi geutanyoe. Dumna desya geutanyoe, meubacut dan etikeuet meunyangkot deungon keutuhanan. Ya, meubacut hana. Meunyoe tanyong Tuhan padum droe bisa jadi banyak meunan jawaban. Meunyoe meunan etikeuet, aneuëk ureuëng Islam apabila ka dewasa hana etikeuet tauhid lam jiwa jih, nyan hana lé geugabong ngon ureuëng Islam. Bék salah muphom sabe, bék kana indatu nèk di Islam. Jih kon lé hana lé hubungan ngon ureuëng chik jih. Pakri sifat jih, jih jinoe kana ié-ié ureuëng Islam. Watée dewasa jih hana kosong akidah, jih murtad. Jadi, ureuëng kafé nyoe na nyang beuriktikad nyang salah, na nyang kosong daripada akidah. Ya, baik, Teungku. Jadi, jinoe droeneuh beuet ilmu tauhid beubeutôi, beuet nyang peureulée untuk tuboh desya droeneuh nyang ka hana neumeurunoe watée umu 7 thon dan desya ureuëng chik. Ya, jadi jinoe kan di ureuëng chik geutanyoe geubi bu, geupeulahé teuh, geubi bu, geubi nyoe, geubi jih, geujaga teuh. Ôn tanyoe watée dewasa geutanyoe, peue tapeukirim dua nyan desya lagée. Satu bagi Teungku. Bék neupike hana satu. Uroe nyoe droeneuh hana neuseumayang. Hana taseumayang geutanyoe gara-gara peunoh hana geupeurunoe lé ureuëng chik. Dumna desya hana taseumayang, nyang keudumna desya ureuëng chik gara-gara geutanyoe. Ha, jadi nyan beuneuteupeu. Maka jinoe ka geutiek lé Allah meuteumpat beuet, beulajarlah. Ibadat beusungguh, ibadat, beulajar, mengulang, menghafal beusungguh. Ya, meunyoe hana cerita. Bék peugawa-gawa droeneuh jinoe, peugawa meunoe, peugawa meudeh, karena geutanyoe takalon biasa meunan, sasa meunan keu huköm. Di ureuëng asai ka lheueh ajok sikula bak aneuk, luwa sikula ka lheueh geuh. Pulang cukup bangga geuh ka jeuet keu peugawée aneuk geuh. Seumayang meucupu that. Ya, etikeuet meucupu that. Cukup bangga ureuëng chik, bangga that bak teurimong racun nyang nyan. Bangga geuh. Ya. Oh, ilong, gobnyan saleh that-that gobnyan. Saleh. Meuratéb ulôn. Ya suluk, ya suluk, teukalut, ya kalut, berarti baru. Tapi tamong nuraka gara-gara ni. Cerita peukara uroe kiamat singoh. Bina desya gobnyan ka dalam keureubeuen gobnyan ngon sabe desya geutanyoe. Gobnyan kan hana desya droe, ka hana desya geutanyoe. Nyan ban huköm. Nah, nyang keujeuet payah beuet sunggoh.